Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Irane endilla maijjé dé las mara. Ekkuare Donald Trump selendar ói giyé. Onorare entú video play gorí diyum. Foila cúrur mazé Iranor ziín mamala soler, gótona soler, iín United Nation or mazé ki tuillé? Endilla bisar tuillé, insáf tuillé, bút gora gorí diyé. Larái bon goríbolla. Kuwait, Qatar, Bahrain, Saudi Arab, iíne miliyóre tuillé dé. Tuillé ar Cainaye bidu mari diyé. Añára hoidde, "Wow, maza a geya." Ki a geya? Maza a geya. Raciyaye maijjé. Tela Cainattú dó Raciyattú zettór mazé fusár goijjé. Hóde zibá ere uggwá prostab ainné. Ibár mazé Israilor dani Amerikar honó nam gram nái. Larái cúru goijjé dé Amerika loi, Israil loi, Israil loi Amerika loi. Te ibár mazé, larái ibár mazé ki nái? Mani honó kessú nái, Amerikar zikir nái. Te hísab gorí añárattún bidu maribár hók óiye, bidu mari diyé dé, en hoiyé. Te ela ziín Shehbaz Sharif kutta, baade, Asim Munir kutta, Pakistanor, itará ki goijjé? Duní zone miliyóre raitta, mani giyé dé raitta, mani las fire gorédde thaim ibár mazé, baade Shehbaz Sharif ore giyar loiyóre hotá hoiyé, dóro, Iranor endilla ziín zimmadar ókkol asé hín loi, te hoiyóre itará hoódde añára mani Donald Trump e zeto dilla niki hoór, iínoré beggúnoré háric gorí, iínoré añára no mani, en hoiyé. Te en hoiyóre ela Iranottú 10cán point loiyóre ziín giya diyé, mani cora coriyot diyé, cora diyé, cora no mani ek hodún mani iín mana foribó, endilla hodún diyé dé. Híinoré ki goijjé, Donald Trump e fori baade, baade Donald Trump e hoódde añí manim, en hoiyé. Manim en hoiyóre ela Shehbaz Sharif kuttaye ki goijjé, Pakistanor raza Shehbaz Sharif kutta. Shehbaz Sharif kuttaye ki goijjé, mani tweet gorí diyé dé, ói mani, larái bondo ói giyói, añí request goijjí dé yíanolla buli. Te baade te request goijjé, fán gorí uggwá tweet goijjé, tweet gorí ar baade, yar baade ela Donald Trump hoódde añára razi óiyi, mani larái bon gorí félai. En hoiyé. Hálake iínor mazé, mamala iínor mazé Iran mani razi nái. Yar baade dó. Te here 10cán corot iín ki ki? Iín onorare hoiyum. Ere foila cúrur mazé Iranor maincé kúci gorér dé iín daháiyum. Yar baade zaiyóre Iranor maincé gan gar, kúci gorér, enjoy gorér, iín onora beggún sai faribá. Maiyafuain dé rel stecenor mazé no zaite hoiyé dé, relot gúri gúri zai zaiyóre, hátiyar loi loi, AK-47 loi loi dahár ek lomborot. Dui lombor mazé zaiyóre ziín giya asé, iínoré ki hoó dé? Gari, Hilux gari loiyóre zai zaiyóre video banai banai dahár. Házar lakó manúic neli giyé rastar mazé. Raitta mobile dóri dóri óre, mobile loi loi engri engri video banar. Mobailor light baade kessú nái. Gura Tehran. Gura Tehranot bom mari boiyé dé. Te nuclear mari boiyé dé yían hondilla óiye? Yían fáisala giyói, yían búl giyói. Ela Israilor ziyán ekkán ki asé, Tel Aviv asé. Yíanoré aijja ratiya tel nela félaiye. Binna tor gumot tori saidde. Tel neli giyói, sak gorí gorí. Endilla maijjé. Bodda bodda mizail maijjé dé. Ekkuare oin dóijje. Mizail mara mazé ekkuare mani ki gorí fare, Tel Aviv ore hótom show. Ar nozoror mazé. Yar baade ziín 10cán corto diyé, corto iínor mazé asé dé, foila cúrur mazé larái bon goríbo dé fura zibonolla. Baade dui lombor mazé larái bon goríbo dé Israile Amerikaye arekbar hámla gorí no fare dé héndilla. Tin lombor mazé, mani ziín niki giyar proxy ókkol asé, Iranor, iínoré abar hámla no goríbolla, Lebanonore, Falestinore, zaiyóre ziín Hezbollah, Hamas, baade Houthi, iínoré no maribólla. Sair lombor mazé zaiyóre asé dé, Iranor ziyán ekkán Strait of Hormuz asé, yíanoré Irane control goríbo. Thiañ loibo. Thiañ hín loiyóre, fañs lombor mazé thiañ hín loi, Oman loiyóre, Iran loiyóre, endilla deal hísabe ham gorí zaibo, milamisi. Só lombor mazé zaiyóre, Irane mani entu thiañ fadi hín loi, abar Iranor mazé zeto dilla luksán óiye, iínoré rebuild goríbo, mani banibo abar, noya gorí gorí, adjust goríbo. Yar baade háñt lombor mazé zaiyóre, mani ziín ki thiañ tulibo, iín custom hísabe tulibo dé, tará sorkari hísabe. Añcto lombor mazé zaiyóre Iranor bútore, mani ammotto zaiyóre honó dece endilla disturb gorí no fare dé endilla. Héndilla arekkán point, ar hokkán point asé, foragi, ere cáyed bútore beggún goille añí hoi diyére. Te héndilla gorí ere itará ki goijjé? Ere diyan point neli giyói. Amerikar base ókkol tuáñrattú entu zaga foribo en hoiyé dé, yián neli giyói. 12 accíl age corto. Baade Amerikaye arekkán ki en hoilé, Amerikar arekkán ki, diyan point neli giyói, aro 10cán asé agor. Iín dóte. Entu diyan point cancel gora giyé. To baade hín loiyóre lorai bon gora gori óibo hoiyé, mani elan gori diyé Donald Trump e. Yar baade Shehbaz Sharif e elan gori diyé, Asim Munir kutta elan gori diyé. Aijó Iranottú elan no gore, mogor aijó foijjonto drone zat asé, missile zat asé Tel Aviv ot. Baade Saudi country r mazé, Arab country r mazé aijja raite hom goijjé hamla. To last uggwá base or mazé goijjé. Yar baade beci maijjé, beci maijjé hoilé ekkuare cylinder ói giyé. E lorai ibár mazé ze mamala gún soler, hín onora cúndor gorí sailé buzí faribá. Endila fiça, endila mara, hín honódin honókiyóre maijjé de nái. Añí video ibár last ottu beggún play gorí diyum, onora sai faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lorai ibá bon goijjé de Iranor zit, Haidaror bacca ókkolor zit, Haidaror zit gore. Zit har Haidaror. Endila maijjé, zobordos mara. Te ere bútore Camca boinné de, Camic boinné de, boilde Pakistan. Pakistan óilde bodda Camic, bodda dalal, bodda uggwá gula, Camic to gula hoilé faribá. Te acá gorí onora buzí faribá, entu onora video sai faribá, play gorí añí onorare diyum, bilkul sai faribá, incállah.